Hello, good morning guys. Tunia hi ka cho hi vetsah kit ning kati, cho hi alen ho ahin. Che vang hi kum 2 lhing ding ahitan. Adang ho kha tui tha ngen ahin. Atui tha lou lai jong um in. Cha hi tu jing jan ha chu ka lha lut hin cho hi anou ho hi lai a tou ho. Cho hi 100 lang ahin. Anou 100 lang ka lha lut be hin cha hi. Cho hi. Che 100 ho hi tua cho hi. Lha 1 lhing bep bep hin, lha 1 val bep bep hin, che phat na hi ka lha lut hi ta. Che khu tui i don u hi, tui jong khu mun thum jen a ka tun ti. Cho hi. Cho hi hi. Lha 1 val bep hi. Hi a chu lha 1 hi ka vah ahi tan, tua hi anou ho hi ka cho a chu 44 rupees per piece ahin, 44 rupees khat na hi kana pe ahin, 44 a kana cho ahi, 100 kana cho a. Vaccine hi thum vei pe ngai ahin, thum vei vang chu ka pe tapon, ni vei bou ka pe ahi tan. Ni vei bou ka pe in, thum vei pe ngai den, athum vei na pa hi ka pe lou lai hi, cho aneo ho hi. Lha 1 khat lhing ahi tai. Cha ho khoi le lha 7 lhing loi, kum 1 val loi ti ho um ahin. Cha vang kho alen pa ho kum 2 val ahi tai achal. Tia chu Diphu a kona kila ji ahin nou ho hi, cho hi ve leu chun. Neocha khat khat hi a ka la ahin, tua hi lha 1 ka vah jou a hi chulai mun a ka lha lut hi. Hijong le, ka koi tau hite le, tunia dingin.